Excellent. Les maîtres des éléments ont commencé leur approche vers la cité des créateurs de masques. Toi, va donc préparer la part. Nous devons accueillir avec courtoisie ces chiens héros comme il se doit. Bientôt, les pouvoirs élémentaires seront miens. Et une fois que je les aurai obtenus, je m'arrangerai à briser leur union. Je leur enlèverai tout sens du devoir et mettrai en péril leur destinée. Et dès que les maîtres des éléments seront vaincus, le masque de la création et l'île d'Okoto seront à moi.